Arranca el partido, intentan sorprender al equipo de Tormenta Mentados. La primera falta del partido al segundo 5. Fue sobre el Jonah. Mueve el equipo de Tormenta. El toca atrás con Nevares. Recuperan los Titanes, balón para Leo, la tiene Rodelo. Ahí. Balón con Jonah, este es el Peluche. Peluche para Jonah. A Jonah le dan pocos metros y decide avanzarlos. Toca para Quintero. Este es el Peluche en el disparo, balón despejado por el arquero. Tiene que venir Chavira. Controla Jonah atrás en defensa. El equipo de Tormenta Mentados que ha tenido un paso tormentoso por el torneo. Lo platicábamos la semana pasada. Apenas 5 puntos tienen los de Tormenta. Y recordemos que Tormenta son los campeones. ¡Ah, qué buena de Rodelo! El disparo que sale muy desviado. Será movimiento de meta para el equipo. Para el equipo de los Titanes. No, de Tormenta. Le decíamos, gente, un paso tormentoso que ha tenido el equipo Tormenta Mentados y por su parte los Titanes también. Así que tienen que aventarse una titánica segunda vuelta para meterse a puestos de liguilla. Este es Bebezuki. Bebezuki juega en corto, recupera el equipo de Titanes. Rodelo en cortito. Veamos, se anima el disparo. ¿Cómo quedó el otro partido? Dice 9-4, carnal, 9-4 a favor Taller del Buen Amigo. ¿Qué pasó, amigo? Intentaba despejar Mejía. A mi hermano le tocó Diego Lainez. Sí, el tiro, apa. Buena la tajada por parte de Nevares. Sorprendían con el disparo y una más por parte de Nevares. Insisten los Titanes, Mejía. Este es Quintero. Quintero se da la vuelta. El toque atrás para el Capi. La tiene Mejía. Mejía al frente para el Peluche. Pelea Quintero y recupera ese balón. Tiene que tocar porque le cae la marca. Pedían falta, sí. Falta sobre Quintero. Toca Jonah con el Chiquis. ¿Será que se anima Jonah al despeje? Tira el zapatazo cortado por Adrián. Este es Rodelo. El Peluche atrás con Jonah. Jonah con Mejía. Mejía le va a dar toda la vuelta con el Chiquis. Atrás para Nevares. Tocando y tocando el balón el equipo de Tormenta Mentados. De nuevo marear los Titanes. Jonah al frente con el Peluche. Veamos, venga Chiquis. ¡Hágala! Se la perdió. ¿Cómo se llama el Z? Quique. Se la perdió Quique. Quintero la marca. Protege ese balón, Chavira. Atrás con el arquero. El zapatazo del frente. Ya no volvió Huerta para jugar en portería. Nevares tiene que salir. El bote le favorece a los Titanes. El corte es defensivo por parte de Jonah. Quique con Jonah. Vamos, Jonah. Pisa. Juega en corto con Mejía. Mejía para Quintero. Quintero se dio la vuelta. Avanza Quintero. El tiro por abajo. El arquero bien jugando con los pies. Y aún así hay falta sobre Adrián. Hasta que se acabe. Muy bien. Para el compa Oscar Rojo, siempre pendiente de Tormenta Mentados. El Peluche atrás con Mejía. Mejía para Quique. Quique le puede pegar el tiro por abajo, el arquero que se queda con ese balón. Se pierde la oportunidad de Tormenta.
Veamos a Adrián. Se frena, se da la vuelta y toca en corto. Intenta avanzar el equipo de Titanes. Marca de Mejía. Saca el zapatazo. Nevares tiene que venir con el despeje. El balón que se escapa. Por poco nos gana el iPhone. Barrancas patrocina, dicen. El Lore patrocina. ¡Epa! Por poco entraba ese balón en el rebote. La tiene Yona. Protege. Se acerca Leo a la marca. Yona muestra el dulce, pero no lo entrega. Ya lo hace con Quique. Quique se dio la vuelta. Cruza el medio campo y deja para Bebezuki. Bebezuki en el disparo. Sí, uno. Va a que parece ¿cómo se llama? Auto del desierto. Mueven para Bebezuki. Bebezuki en el zapatazo, el arquero que despeja. La tiene el Chiquis. Juega para Quintero. Quintero con Quique. Quique para Quintero. Quintero la deja botar. Se da la vuelta a Quintero. Regresa con Quique. Quique para Quintero. Quintero buscaba con el peluche. Recupera el pollo. El pollo avanza con balón controlado y deja para Leo. Veamos lo que hace el zurdo. El zapatazo de lado a lado. La tiene Adrián. Se anima al disparo. Será de meta para el equipo de Tormenta. Le va a sacar el balón. La tiene. Tocaron con Quique. Quique para el Capi. Veamos Mejía. El Capi. Alza la mirada, prefiere atrás con Nevares. Nevares en portería, distribuye con Yona. Yona por banda de la izquierda para el equipo de Tormenta Mentados. Me refirió meterse al centro del campo. Veamos si cruza la media cancha. Sí, ya cruzó la media cancha, pero se regresa. Y una vez más, el tiro de larga distancia. El balón que se escapa será de meta para los Titanes. ¿Cómo? Es que no le pegan con la punta. Le andan pegando con la punta. Si no le pegan con la punta, le va a pegar. El toque en cortito. Nevares que resuelve en 2 tiempos. Y sale jugando rápido que el equipo de Tormenta. El Chiquis para Quintero. Quintero le da toda la vuelta con Quique. Quique en el disparo. El balón rebotado que queda para el peluche. Veamos el peluche. En corto para Quique. Quique no puede controlar. De cabeza deja para Bebezuki. Bebezuki en el toque atrás para Yona. Yona deja pasar ese balón. Y le mete calma a Yona. Yona le está metiendo timing al partido. Está buscando que se desacomode el equipo de Titanes. Sigue Yona. Le da la vuelta con Bebezuki. Bebezuki para Nevares. Y Nevares con el Capi. La tiene Mejía. Mejía se quita de uno. El pase para Quintero. Quintero con Quique. Ya hizo la pasada Yona. No le entendió Quique. No tuvo la oportunidad. La deja pasar Quintero. El peluche con Mejía. Mejía con Quintero. La tiene el peluche, le da toda la vuelta. Nadie llegó al remate. Quintero de cabeza con Yona. Y se queda dormido el equipo de los Titanes. Avanza Yona con balón controlado. Saca el tiro abajo. El arquero con los pies. Recupera Bebezuki. Bebezuki gana metros. Le va a pegar, ¿no? Le cae la marca de Adrián. Puntea Bebezuki. Quintero para Quique. Atrás el arquero una vez más. El cabezazo de Quintero. Quique con Bebezuki. Había una falta antes. Ya no contaba esto. Bueno, metió gol. No entró. Pero bueno. Por poquito. Lo bueno que no se metió porque no era que lo anulaban. Veamos Rodelo. Le da toda la vuelta, pero será del peluche. El peluche con Quintero. Quintero. En corto para Quique. Vamos 0-0. Gente, el disparo. Por poco moja el equipo de Tormenta. La tiene Bebezuki. Bebezuki con Quintero. Veamos, Quintero se anima al disparo. Rebotado de Rodelo, quien recupera. Y el pollo la pierde con Quique. Quintero de primera para Mejía. Veamos el Capi. ¿Ese Mejía?
O Capi. Ajá, Mejía, pues el Capi porque el tiro de Suki será de meta. Yo le digo Capi porque es capitán en el equipo de allá de Tormenta Mentados, pero de la veteranos. Intentaba controlar dentro del área el pollo. La pide Adrián, balón para él. La pisa, se da la vuelta. Este es Galván. Galván, el zapatazo machucado, el contrarremate, el balón se escapa. Será balón para el equipo de Tormenta. Puesto más. Esperando Tomás, ven. Ya estamos prácticamente en la mitad del partido. Pues poco o nada por parte de ambos equipos. Se da la vuelta el Jonah. Jonah la pisa, se da la vuelta y juega para el peluche. Venga, chiquis. El balón al frente, muy largo ese balón. Así juegas en el campo, güey. La tiene Leo. Leo toca para Adrián. ¡Gol! Cayó el primero de la noche y es para los Titanes. Este gol es presentado por Cuates Lara y la Ruta 66 Car Wash, patrocinadores de COA 653. El toque atrás con el arquero, sale con balón controlado Nevares. Nevares equivocaba el pase, tiene que ir Nevares de cabeza. Ese es Bebesuki de primera para Quintero. Quintero se da la vuelta, dejaba con Kike, el corte es defensivo. Se va a quedar al pollo. Pollo, el toque atrás con Galván. Recupera Kike. Kike para Quintero. Quintero de tacón con Bebesuki. Bebesuki más atrás. Ahora sí Quintero. Quintero con Mejía. Mejía con... Y le dice, ahí está Jonah, pásala a Jonah. Prefiere seguir Mejía. Quintero. Ya cruzó la media cancha. Va a meter el zapatazo buscando con Bebesuki. El corte es defensivo por parte del Galván. Balón rebotado que le pertenece a Quintero. Quintero la pisa. Dice que le comentan la falta. Termina punteando para el Capi. Y el Capi al frente. Otra vez para el Capi. Veamos, Mejía le va a dar toda la vuelta con Jonah. Y así el partido de Tormenta tocando de lado a lado. Intentando marear. Vamos a ver. A ver si es cierto. Jugar aquí. Tiene Quintero. Jugar aquí. Quintero en el disparo. Balón rebotado en defensa. Es Chavira. El balón sigue en juego. La usa Quintero con Quique. Quique para Quintero. Quintero le puede pegar. El arquero atento atrás. Anda pegando bien a Malagón. A tu Malagón. Chavira intenta darse la vuelta. Recupera Tormenta. Balón para Quique. Galván que despeja. Este es el Capi. Ah, qué buena. Veamos, Rodelo saca el disparo. El balón rebotado. El contrarremate que buscaba Adrián. Leo abajo. Nevares. Y será de esquina para el equipo de los Titanes. A ver quién mete gol. Le cayó bien el gol a los Titanes porque empezaron a jugar más y a mover más el balón. El tiro de Adrián, abajo Nevares. Se salva el equipo de Tormenta. Dejan para Quique. Quique se dio la vuelta, saca el tiro, gol. ¡Gol! Se empata el partido, estamos 1-1. Minuto 15 de tiempo corrido. Este gol es presentado por la Ruta 66 Car Wash. Mueve Rodelo. Atrás con Galván. Le dan toda la vuelta. El balón que protege Mejía. Se da la vuelta Mejía y juega con Nevares.
Nevares para Quique. Quique no puede controlar el balón. Recuperan los Titanes. El toque atrás con Chavira y Chavira para Galván. Galván al frente con Leo. El corte es de Yona. Nevares mueve con Quintero. Falta sobre Quintero. Mueve rápido. Balón con Quique. Quique se dio la vuelta. Saca el disparo. Apenas desviado el balón. El pelotazo del arquero por poco. Le cobraban las 3 líneas. Mueve rápido Yona con Nevares. Nevares manda a correr al equipo. Este es Quique en el disparo. El espiel puede que salgan jugando y ya lo hacen con Galván. Galván se frena, el toque atrás para Chavira. Chavira en el control, el despeje. Sí, las 3 líneas fueron marcadas. ¿2-0 caballero? No. ¿Quiénes son ustedes? ¿O vas con el tercer tiempo? Pita el profe. Viene Quique en el disparo, gol. Gol. 2-1 el marcador. El tiro de larga distancia por parte de Adrián. Intentaba ir en velocidad, pero bien el Capi sale con balón controlado. Una vez más se equivoca Quique. Ha tenido 2, pues digamos, controles de trámite y no ha podido hacerse con el balón. Ya en 2 ocasiones. Xavier intenta la salida, el toque atrás para el arquero. El pelotazo recuperado le va a quedar a Quique. ¡Gol! ¡Gol! Hay uno más para el equipo de Tormenta. Este gol es presentado por Rustic Niles. Tamaulipas y calle 9. 3-1 el marcador. Corre el minuto 18 del primer tiempo. Le queda mucha historia a este partido. La tiene el Capi. Recordemos que hace rato hubo una remontada de 6 goles. Lo perdía 6-0 la Abril en contra de Morados. La Abril lo empata 6-6 y en los shootouts se lleva los 2 puntos. El equipo de la Abril. El nieto, ¿no, amigo? Se iba a ir con su papá. Y no anda aquí, no lo veo aquí yo. No me digas. Me avisaron ahora. Ya si no me avisa, pues voy con mi papá ya mañana. El cabezazo de Yona, la tiene Quique. Quintero. El tiro. Insiste el equipo de Tormenta Mentados. Haciendo un buen juego esta noche. La tiene Mejía. Mejía en el corte. Toca el equipo de Titanes. El balón para Yona. Este es Quique de primera con Quintero. Quintero regresa para Quique. ¡Un gol! Remontado. Ya son 3 de Quique. Un gato. Ya son los 4 de él. Del Quique. Los 4 han sido de él, ¿verdad? Aquí ya son los 4 de Quique. Se han un bocadito al parecer. Echamos el equipo al hombro, Quique. Yo sé que ha fallado alguna, ¿no? A las 7 el cabrón. Así de Quique. Qué buena para Quintero. Quintero en el contrario. ¡No, Quintero! ¡No! Pásala, Quique. No falla quien no intenta, gente. Y él lo intentó. Así que a seguir, a levantar la cabeza y seguir adelante.
Dice el profe que hay falta y hay amarilla. ¿A quién? Altamente mental. Ah, no, parece que solo marcó la falta. Sacó la tarjeta para contarla nada más. Tú, ellos. Tú, amarilla. ¿El partido? No, va 4-1. A mí, Leo, este tiene buena pata el zurdo. Es que sí, el zurdo sí. 3 a la barrera. El zurdo en el disparo por abajo. Ahí estaba John atento para despejar ese balón. Zurdo, ¿cuál es el zurdo? El toque atrás de los Titanes. Este es Galván. Galván le da toda la vuelta. Recupera en defensa el equipo de Tormenta. La tiene Quique. Quique al frente. A los Intentan altos. para Quintero. Quintero. Tormenta A mental. darse la vuelta. El balón tiene que ser de lado a lado y va a ser Medina. El 8 es Medina, sí, el 8 es Medina. No, ese Medina, ese no se llama Medina. Pita el profe, se nos acabó el primer tiempo, gente. Estamos 4-1, volvemos con más. Hola.